CEM ni barjamani smai tangmani yagolono pogoi TTADC tubnai rokni mangthongo thangai khumala rekha thaitangjak borong ganang Nogendra Jomatia thaitangjak borong ganang Samacharan Tripura thaitangjak Draw Kumar Yangni mangthongo thangai puila khumala rimani yagolono borong ganang CEM Ronald Brahma bini barjamanjak CEM ni achuk thayo achukikha tei aro thangai joto MDC rok bono khumtai risabai borom rikha tei aro sebok khai tongnai rok bono lamsoka nainidi sin o tubujak mangplio Sini sini mengkaisa si Tripura hani Tripuri Sini sini mengkaisa si Tripura hani Tripuri Esti hisno taringdi Tripuri hanai ringsidi Tribal hanai taringdi Tripuri hanai ringsidi Naikhlai bini nogma de pherlang sini bumle sini naikhlai sini joto media sono noro joto no siwo tini sini total honorable CEM TTADC autonomous Schedule Autonomous District Council bising ti katal songjang mani yagolo and nor joto no siwo sung tabuk bo thayo bachajak sung tabuk pra council biskango bhai bachajak o jagao sini kulogo tongo thiplaya sung bono thiplaya no manu tan ni borong ka sini boroni bagino sung tini TTADC 6 Schedule Autonomous District Council boroni netritno sung tini manu ni sung abo sung itihas lai buman tong haisi borong ka sini thiplaya Samacharan Tripura thiplaya Nogendra Jomatia thiplaya Draw Kumar Riyang thiplaya Rotimohan Jomatia tai tabuni bortoman DK Rangkhol tai Sar Horina Devarman netrite 1967 nisimi 1984 23rd August 1984 nisimi am haike choba khaye 18 bosoni andolon khaye autonomous 6 schedule chini tai dofani bagai chini tiprasani bagai sungno kaisa len sungno klangai thangmani omo sudu ajorao borok kisu wansoya je abo sudu ekjon kaisa committee tipradon bagai simia ekta sudu Jomatiani bagaiya Sara Tripurani tiprasano rugui 18 bosori andolon khaimani yagulo sung tini olai bumawo sung tini chini honorable CEM Sarunial ni netritebo sung tini borono muituni mangpli hnei bongno ta sung muitu khayei borono sung tini bo sakao tongtoti sungna hamari khaiteng hnei sung tini bongno orjagao bongni mangpliwo sung tini muitu khaisi enor jotono sibo taboro mangthong kaitham se tongo sung buskango sini honorable CEM Sarunial ni netritebo buskango tebo muti folok jangnai aborong khasini Draw Kumar Riyang tai sini Sar Rotimohan Jomatiani boroni mutibo sungbong ni mangthongbo sungor kaijana haisi en mo haikeno ang koina ni muchungo sini Sara Tripurani youths tai joto tiprasar na haisi ogoita thani sini 6 schedule manmani omong kaisa laibuma kaisa itihas kaisa chobani bisingti ni man haisi en o choba bobagra tabuk taisa kathang khaina ni bagai nono ano ringi tong haisi abon bagai ang koina ni muchungo joto tiprasar no haidi sung palbaksake sini 6 schedule autonomous district council nini ani ngei sung jotono abono sung protect ma khaine haisi abo sung asa tiprasa hani busangai omo sini daikto sini hano sung rokha khaitonan bagai sini thiple leader sung klang thamani o hano sung kokhono pognani kogya ambai